Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Dah, ngapa sih ya lebaran segala pakai beli baju baru? Kata gue mah jangan ada gitu-gituan apa ya? Kagak ngertiin gue banget ya. Gue kan kagak punya duit sekali. Siapa sih ya yang mula-mulain kalau lebaran beli baju baru? Gue kan orang susah. Lah, emang orang susah lu doang. Banyak Ing yang lebih melarat dibanding lu. Lagian kata siapa lebaran harus pakai baju baru? Emang lu bocah SD yang masih mikirin baju baru? Shit dah, kagak ada angin, kagak ada hujan, nyamber aja lu kayak petir Zeus. Lu sejak kapan, Wer? Ada di belakang gua, bibir bakiak. Sejak skenario ditulis lah. Iya juga ya. Wer, sebenarnya gua bukan ngeluh, tapi gue sedih sama realita kehidupan gua, Wer. Nikmatin aja, Ing. Namanya juga udah takdir. Ya kalau lu kagak terima, protes no sama yang nulis cerita. Maksud gua minta sama Allah, Ing, biar hidup lu berubah. Udah, Wer. Gua kalau sholat gua minta mulu, Wer, kagak pernah lupa. Lah, kapan sholatnya lu? Sejek-jek gurijek, gua belum pernah ngeliat lu sholat, Ing. Lah emang gua kalau sholat laporan dulu gitu sama lu? Iya juga sih. Udah, intinya mah syukuri aja, Ing. Punya duit ya beli baju baru. Kalau punya duit ya DL. Kok kagak. Maksud gua pakai baju bekas, Ing. Yah, dah begini amat ya hidup. Gue pikirin jadi pikiran, gua kagak pikirin tapi kepikiran juga. Ya, apa sweat deh gua. Ayo dah lu, jadi stres ntar lu, melamun tiba-tiba, terus ngomong sendiri, tawa sendiri, terus telanjang bulat dah sembari tawa di jalanan. Kakak. Udah ah, gua bakil dulu, takut gila gua. Kakak. Tega gua dah temen, kagak tahu temen lagi banyak pikiran, pakai dikata gila. Lah, ajak-ajak gua lah yang punya pikiran. Gua kan mau punya pikiran juga. Ya adalah, nambah ngebul deh otak gua. Ada dia ini. Lah, lu ngapa sih, Ing? Romannya puyeng banget. Gimana kagak puyeng, Uk? Lebaran udah kurang 20 hari lagi. Lo punya baju baru nih gua, Uk. Buset, masih lama, Ing. Lagian, ngapain dipikirin, Ing? Kalau kagak mampu mah jangan dipaksain lah. Kan masih ada baju tetangga. Wah, kak. Maksud gua, baju lama masih ada, Ing. Emang gue lo yang ngambilin baju tetangga mulu? Gue bukan ngambil, Ing, tapi minta. Kalau kagak dibagi, baru dah gue ambil. Wah, kak. Sama aja tuh nyolong. Gue punya ide, Ing. Nah, ini gue demen nih. Biasanya ide lu bagus-bagus, Uk. Gimana kalau kita nyari solusinya bareng-bareng? Yah, dialah. Ini mah bukan solusi, tapi nambah masalah lu. Dah, gue jadiin tas kulit lu. Gordon, lu udah beli baju baru, Den? Boro-boro beli baju baru, sahur aja gue numpang mulu sama tetangga. Kasian amat hidup lu ya, kayak di sinetron ajab. Di rumah gua ada noh, baju lu mau kagak make? Lah, boleh lah. Kebetulan emang gua nggak beli baju lebaran tahun ini. Ya udah, ntar ambil ke rumah gua ya. Emang baju apaan, Lai? Baju bekas kuntilanak kono, kemarin ketinggalan di rumah gua. Ya dah, gua dikasih baju kuntilanak. Lu kira gua setan kali? Kan gua laki, masa pakai baju kuntilanak? Ya kali lu mau jadi kuntilanak laki, Den. Wah, kakak. Iya, ntar lu gua mandiin, terus gua tekek dah. Kaos. Harga eceran, kualitas kaplingan. Beli 3 gratis plastik. Kaos. Kaos impor dari Jepang. Ikeh. Kaos. Kaosnya bang, murah nih, cepet 3. Kalau beli 6 dapat bonus kaos kutang gambar muka saya bang. Lai, kaos murah, Lai. Iyalah, duit gue tinggal gocap ah. Lah, ini gue juga tinggal gocap, Lai. Ayo kita patungan, Lai. Lumayan cepet dapat 3, Lai. Kalau dapat 3, gue 2, lu 1 ya. Lah, enak aja lu. Gue 2, Lai. Lu yang 1. Lah, kan kita patungan orang gocap, Den. Gimana sih? Wah, ya juga ya. Ya udah, yang satunya kita belah ya. Buset, dikata gue kue ulang tahun kali dibelah. Lah, apa sih? Berisik banget. Udah kayak Tom and Curut lu, Mang. Berantem mulu. Nah, pas banget ini ada lu, Wer. Ini gue berdua dari tadi lagi bingung, Wer. Beli kaos cepet 3 dibagi 2 gimana, Wer, caranya? Lah, arang 1,5 lah yang adil. Duh kan, apa kata gua? Belah, Lai, belah. Pala bakul, emang lu mau make kaos cuma sebelah? Ya juga ya. Terus gimana ini solusinya, Lai? Nah, gue demen nih. Sampai besok kagak kelar-kelar gara-gara kaos. Kakak. Bukan main dah doer. Bukannya bantuin, malah ditawain kita lay. Yaudah nih, tuh bawa tuh 3 lagi. Tuh biar kagak puyeng lu belanya. Bang, kasih bang 3 lagi bang. Ntar gue yang bayar. Oke, siap bos. Nih bang, kaosnya. Lah iya ya, ngapa kagak dari tadi sih, Wer? Begitu kan kalau begini kelar urusan. Makasih ponakanku doer. Ya udah sono, pada pulang lu ah. Gue mau milih baju ini buat lebaran. Ing, jangan melongo aja apa? Emang udah jelek, melongo jadi tambah jelek, Ing. Yah, udahlah, begini amat ya hidup gua. Ing, kita ngabuburit aja yuk, biar kagak stres. Ngeliat ciwi-ciwi di taman. Yah, dialah. Bilang sak banget sih ya. Hidup gua gara-gara selot. Buset, gua kagak diladenin. Bilangin gua, kalau ada aki-aki Zeus, biar gua pendem palanya di lumpur hidup. Gua nangis juga nih ya, ah. Lah, lu mau kemana, Ing? Ya, malahan ngoceh-ngoceh sendiri lagi. Ya, beneran gila ini Mato, Ing. Mata lu 3. Gua mau pulang dah. Gua mau nangis di rumah aja. Buset. Wah, kak. Ajak gua, Ing. Kita nangis bareng. Pada mau kemana lu? Udah, Wer, jangan ikutin gua, Wer. Lu nggak pantas berteman sama orang belangsa kayak gua, Wer. Lah, Toing. Jangan, Wer. Jangan didengerin, Wer. Toing udah mulai stres, Wer. Gigi boneng. Kalau gua mau mah, dari dulu juga gua gak mau berteman sama lu. Tapi asal lu tahu, Ing, persahabatan itu gak bisa diukur dengan apapun. Susah seneng kita nikmatin, Ing. Kan kalau gua seneng, lu selalu kebagian, Ing. Terus kalau giliran lu susah, gua diem aja gitu. Emak. Lah, ngapa jadi lu yang nangis, Uk? Emak. Gua ngewakilin lu, Ing, yang kagak bisa nangis. Iya juga ya. Tuh, buat lu berdua. Apaan ini, Wer? Buset dah, kaos, Uk. Emak. Terima kasih ya, Wer. Berkat persahabatan lu berdua, gua selalu kebagian rezeki. Wer, maafin gue ya, Wer. Gue hilap, Wer. Sekali lagi maafin gue ya, Wer. Udah, simpen aja maaf lu buat lebaran, Ing. Kakak. Oke, Wer, gue kumpulin maaf gue buat lebaran. Akhirnya punya kaos baru juga kita, Uk, buat lebaran. Iya, Ing. Akhirnya nggak pakai baju partai lagi gua lebaran. Wah, kakak.